ne kebabe mak lei. Gentileme pe ze kecham leine kedeirei ge, namai ria chang ze hezat kachibe ramme pa la rei lei. Manipur tat kai lau, anui Manipur ge bam ramme. Hezat keda ramme, seuchi da ramme bam gu lei. Meram gu conflict tat kai lei, charangga ze bam gu lei. Aze hezat misongga ze kedeirei ge la de lei, daze chime hangge, zat kat hangge mak ze kedeirei leine hangge, Khrista ne kebabe chang ze wangkeu gai de, wangkeu gai de leibe anui chi lei. Meipum ge Christmas tew ma, lokat tew ngeu gai, sang ngeu gai, namai anui pau kai gai lu ze ga gai dai da lei. Kane, herui ge Christmas tewme, herui ge Khrista ze kadau ma, Simeonbe chipau di leu se du, Tingwang dage kelum ze, ngauchang mak tana, Khrista wangkeu rabe chipau, ngiene ze ngauchang mak tana, pa keringbe sau mak ra hangge Hera ze kelum du bam lei. Mi hangge same ne, naikum Christmas wang chang mak tana, chai ra pei se lau ze du kelum la lau lei. Naikum tingkum a wang tu ye ra, anui puibe ne kelum ze bam lei. Chigum ze, Simeonbe, Khrista ze ngau mak ze chai ra ngau lu lei. Khrista ze ngau ze, Mari le nai pe napeu nang pung lu ze, ngiene ze pau gai lu ze kelum mai lu chang ra, pei ze, pa keringbe, ze Hera ne lu ze lu lau ze kakelum lei. Chigum ze, namai du anui Advent Christmas Christianme hangge wangchang di zai na, Khrista ze anui pau tau lume bau chang ze, anui chai ra du hing ta di ze bam ra ku lei. Zai ne, chikandingme, mina hangchumme bau, hegi ne kebabe nchat mei ze, Bible Gospel ge kebabe Jisu Khrista lungkeu mai gu kebabe hegi da. Chi hegi nchat ze zua mei ze, wangbe luage kedeirei gu heguang Herodbe dage wangchang gai lu ze, penui chige, herui gu kedeirei tew ring ra gu kebabe ze ngau mak ta lei. Chigene tat du dai ze, Bethlehem penui wangchang ze, ketumki peireige, hegi ze sau gai di tai lei. Chige kut kai lu ze Khrista ze penui hedau lu ze, hedau lube changge, penui bam tat dai ra chang da, penui gu kela pei lu ze, penui hangge Advent Christmas season ze chipau mai ge Christmas season ze loi ai da, penui ram tat dai ra chang da, dega penui ze rang gai lei. Wangbe mpui lui wang dai mak ra. Wangbe mpui lui nangnui tat dai mak ra. Wangbe mpui lui tat dai di zai na Herodbe dage tat kai dai de sui. Tat tau mak ra, keda gene tat ra. Kacheube rang de lei. Daze namai anui Advent season wangchang di ziegene, namai, naikum tingkum tat tibe ge anui tat wangbe gu, tau makbe gu mpui ramme anui tat mau dibe, Herodbe ki ge tat kaibe, kesiabe ki ramme ge anui tat mau ai dibe gu, mpui gene anui tat dai mak ze, namai Christmas tew lu pat dai zai na, anui gu mpui ze, kebabe mpui ge anui tat ra de lei. Daze, kebabe mpui ze, anui ndaigum tat ra lau. Johnbe gu prok 8, katoi de. John prok 8, pedum 12 gene aigum ze rang lei. Isua ne penui dage sa ze, I â kedeirei kebabe lei. Namai, aipau Khrista ne, I â kedeirei kebabe lei, kacheube ziegene, sampui kai ze, Khrista kedeirei gu kebabe. Aipau sampui ne sa ra hangge kai gai de lei. Daze, kemuibe ge, tat mak ra, kane keringbe, kebabe, ngau gu lei, kacheu lei. Khrista keba kedeirei gu kebabe cham ziegene, chipau ziegene, puinam gau, namai kedeirei gu kebabe, hegi, naimik, zaine Isua ne pa kedeirei wangkeu ting ge kebabe tewliabe, pe pum ge, pelui tew ga keli mai ge, sirba ze kelambe pi, Mosabe sap, kelambe pi, Elijabe sap ze, kebabe du bam lei. Zaine, pa chai gaibe mai ge kedeirei kebabe, kunta 9 gene 3 chang ze kedeirei lui, mui di lei kacheu lei, kebabe ga di kau pa chai lu sing ge. Aga, chigum ze pa ringchu kedaibe tingnai mpui ge, herau ge reime bau, angelme lui lia gai ze, ba ze, muisum hi gene, ba ze, hing ze, Rom sipaime kedun di lei kacheu lei. Chize kebabe ramme kengau de lei. Kane, anui kedeirei ge kebabe Khrista dage bam hangge kebabe ze, Hera ne Khrista ne keteiliabe ze kau lau, chize pethau di de lei. Namai gu Christmas ge chi rabe zane ai lei. Peduanggame, peduanggame, kahereube liene, ze ngai rabe ze nang gu kebabe de lei. Torchlight, nang torchlight kap ga, kai ge, nda, nzie ba ke, dialogue tew chi kasang kau keliang chi kasang kau. Tingbung wi ge ngking ga, tingbung chi gu. Hei, tin, chai nui nui pe bi ji ram ge. Torch tei ga, kalo tingbung ge kap kai le torch pam bi le ni tung, ta lei ma ze. Chigum ze, anui gu light ze, pedung ga, me dage lu tingbang kau sui, tingbung a ti kau sui, nang ge. Kap kai le, ka pe bi gu lu ge, tung, ta lei kau. Chigum ze, anui keringbe, miramme tew dau lakme, zing ze ngau ta di kau, mui ting ze tingbang, ti bam di ge, nang bi kap kai ne, tung, ba ra, ko ba ra, nang bi ze, nang miramme chu ngai be de ze, zing ta ra ma lei, ko ba lei. Chipau ziegene, nang miram chu kangnabe, chibe ram leine ze, mi gu kebam de lei be anui chi lei. Mi gu talent, nung ka lem pui lei te sui. Pe gu talent tei mi ra. Mi gu office ke ka ai na, mi gu office ke ta te mi nia la. Mi gu office ke mi gu talent tei ya, chi ra. Chi ze, mi gu kebam de lei. Zaine, bam sang ne ge, Tingwang ze kelum dau lak bam ni, dang ka. Khrista wangkeu keria chang ze, Jerusalem ge runne, Tingwang ze kelum ra lei, acheu ze Judame sasung ze bam lei. Chipau ziegene, Samaritan pui ze, Isua kahedaube mai ge. Nangnui a, Samaritan pui ne, nangnui a, Jerusalem ge runne kelum ra lei da, anui paume ting ai ge lei kakelum da leu lei, ngka chi da runne kelum ra lei da. Ndaigum ze, nang Judampeu nai Samarian pui, hedui, I ne pei pei ze nang sak ra lau ze kacheu lei. Kane Khrista ne chipau mai ge rang lei. Peting wangchang gu de lei. Namai ai ge du, ngkau ge du, nang bam, bam, bam gene Jerusalem sau ze, keda, dabe bam ge, tat ze nang kelum dau gui de lei, kacheu lei. Namai a, mi lung areu ai ga sibung ki ne du kakelum de lei. Bam sang ne ge kelum dau gui de lei. Nda gu sei lui na, nang bus ge chu, kelo kelum dau lak sui. Kane kena kelum dau de lei. Kebabe, Hera ne pei gaibe pambi. Nang nung ka Hera chu ngau mak kau sui. Hera ki wang mak ta na Hera chu ngau mak kau kane. Hera ki wang mak leu su nang bam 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 gene. Hera gu kebabe nang ngau di kau. Chigum ze kebabe, Khrista, ai wangkeube peu namai Advent Christ season anui. Tewtat ze bamme kum sang na suage wangkeube peu ne, aibe ramme, anui ze, getei ya gai de lei. Daze, tewleu kareume ze, tew kamibe, mikchitme ze, tewmi ai gai, kebabe peibe ramme misongga ze, anui ngau lei. Zaine, Mathai gu perong 28 ge, Khrista nai lum zang lei. Ze peleine dage tat ze, rasam bau rabe. Chize kebabe gu rezie, kedibe, anui hangge, pei gai kau de lei. Daze kedeirei gu kebabe, anui dage bamme. Mi ge, mi ge Khrista ge bamme kau. Leine, Khrista gu kebabe pe dage la lei ze lei. Da namai anui Khrista ge bamme nia de lei. Anui gu kebabe ze Khrista gu kebabe gum ta mei. Nune, ai light gu kebabe gum ta lau. Khrista gu kebabe ze ndai gum kau lau. Nang runne, nang chu, I ba hang song gai mak ra. Nang babe ziegene miramme du ba ra. Nang gum ze, nang ne hu hang di na, pei miram du hu hang ra. Miram chu tei nsam chi ra. Keba ba, Hera ba, babe ziegene kedeirei du ba lau ze bam. Pau ziegene, nang ki ga ba bam lu, miram ki ga ba sa chi di na. Miram ki, nang ki a i lu, miram ki a i sa ze ra chi ze keba bam mak lei. Kane anui Christian mina poina, nang gu taibe nang tew hang di na, nang kangme ze du taibe ge refer tew lei nang gu zok ge. Nang ne nang gu mpui ki ibe chi di na, nang kang du aipau mpui du la lei ze, rang ai lei chi ze, anui gu kebabe de lei. Daze, namai, anui, Chennai ge bamme leine, kebabe ze, ndai kau lau. Miram gu sa kama, ngka anui Chennai ge bam gu runne rang kau. Anui gu kebabe ze ngkau kanangbe la lau, ngkau kanang lau nui hangge. Zaine anui ne kebabe, anui dage bam di zaine, ngkau tew le ba dui la. Ning a ning lei. Anui suiyibe kela, peipat chi ra lei. Anui ram ge anui kang ramme rangkâng yi mak ze. Penui kela pei de leu su pei kau ba lei. Anui a Chennai ga rangkâng yibe nia lei. Anui suiyibe kela du pei ngki ra ku lei, anui ram ge. Aige pei lau, ai kum ma, aiga anui pei la la, anui ram du pei la lau, leu du, pe Tingwang chang dibe ziegene. Aipau Christmas mai ge meli rei ne, penui kela pei ra ga leu du du kelum ra wang ku lei. Da i gumbe kau, tâtew mak kau a, kelum ra wangchang ngai ra de lei. Kela nang su ma lei, hera mi nau ge. Kane nang tâtewbe kau, chi kandingme bau scientist kau ram sui. Hangchum bau kelum ra wang bau ze. Penui hut gene, penui a, penui ba ge rangkâng bam bau daga, kechâk rangkâng peni hungbe kela tei lu wang ze, Khrista ze kakelum lei. A namai ge, pa tingkum lui nang tâtew wang lu ze, kedabe tâtew mak leu su du, heraki ge nang gu kela, nang ai bui sing gu lei, puinam gau. A gu Christmas gift lei, pastor peu hangge, nang gu local pastor hangge, hai mengeu nang pei chi nang, pei chi gu lei. A chipau ze kebabe, nang bi ze te, Chennai ge mi ziemme bam bau, mâ ning mi ke lei. Mâ ning mi ke lei. Mi ze miramme, mi ziegene miramme ngam ze tie. Chipau ramme leine, tewta ra de lei, tewta da, kai kasang da. Herakiangna kanangbe chi ra, nang gu local church, kanangbe nang chi sing ra. Nang a pastor ma, zai ne deacon du ma, nang puipeu deacon mak lau bui, pastor du mak la lau, leu du, nang gu local church ge kau kanang mei, kacheube nang rangkâng pei chi lak leu su du, nang chi ra lei. Nang chî makbe ziegene, kanangbe nang gu local church ge kau nang la mei nang chî mak ziegene, nang gu local church hang du, du nang tew mak lei, Chennai ge bam da. Daga, miramme ne sam se rai mak lei, mi gu local church kau ne, Chennai bam du nda lei, mak lei. Pau ziegene, anui gu local church, anui ram ge bambe, hangge, nkau kanang mei, anui hut gene, anui tew ra tew ke lei. Ai da, haimena chu kiam de lei. Zaine Chennai ge, anui la lei, be pebaume chi ra tew mei. Samne sam aige, anui gu president peu Pauning, Zeme gu president peu Pauning nang sap kai nei lu ge. Sap kai nei lu ge. Nang dui a chi ma lau rei da, anui gu president da. Ne i rang ai nei ba. Anui gu president peu la lei, bang kachi de sui. Chennai ge Pauning la lei, ba ai pe nang ne chi da. Chigum ze, Chennai ge nang la lei, be chi ra hangge, Chennai ge pebaume bam hang du nang tew lei. Nang Chennai ge rangkâng yi la lei, be nang ramname chi ra hangge nang tew lei. Chize nang gu kebabe kau. Nang dage torch light lamui, battery du kai kam mai lu da, kane nang use tew mei tew ma lau. I ze torch light da, i use tew mei tew ma lau. A gu light, miramme nang mei ma lau. Pau ziegene, ui ge, mui ting la su, ui be ka mui ting la su, tingkung ui ge la su, sam sam. Tera, chige, mui be ge, i ne kap kai ra su, torch light da la su. Chize anui ram da, nang la su, anui gu fundraise. Anui ne ngai ra. Chize tew ki lei, ze kau. Aige, Chennai ge anui ziene. Namai Advent Christmas kebabe wangchang di ziegene. Haichum peirei la lei, anui riam kum pe dige, zaine. Registration tew wang ram du pei dige. Haichum a soi makbe gene anui zieme la de lei. Daga, chang kereu peirei tewme ne kie de lei. Ngkai kereu, dai tew di kau du sam la de lei. A ze chang kereu mengeu, gu hisap gene riam mai dige. Chennai ge, anui Chennai sia lei, sia lei miram ne anui chu sa kan se lei. Chennai ai sang lei, anui ne sia lei. Pi ni ke lei, miram ze di chu nto di be. Chi ai ra ma nang ta lei, lei chu market ra hai se lei, anui chu. Chennai ge, Chennai, Nagaland ma, Manipur gu government ma, Nagaland ma, Assam gu government ma, Chennai gu government ne private sector du kau kau du under Chennai gu lung gene anui Zeme hangge rangkâng wang ge tingkum kat ge crore kena ria wang gu na. Anui Zeme gipsing be haichum hangge crore kena ria rangkâng tingkum sang ne wang ai lam lei. Kane chamlangbe gene ria mai ze crore kat ze lakh hedai a anui Zeme peirei ge rangkâng keu la lei, ya chi kam kau. Lamui, hangkat ge chang kereu mengeu, chang kereu mengeu ria mai ne, haichum, tingkum kat gu. Anui Zeme, anui bau runne herua lu lei lei ze mâ dibe anui tewchi la lei. Hegua tewduibe la lei. Pau ziegene namai Christmas, Advent Christmas wangchang dibe ge, Khrista ning dage lungkeu gai lau. Khrista gu kebabe nang dage hiai lau. Khrista ne nang gu battery chang lu ze, nang ne tâtew lau chi ze nang gu keba de lei. Pau ziegene puiname gau, namai, Chennai ge pebau kime, dakum, sera da, daki ge, hangrumme, pebau ki lau, hang kau ting ka, ka lei gum la mei chi ta da. Penui bau heru lu ze, penui ram chu du nga ze, penui tew ze bam mak lei. Zena aige chai keu ze, penui karen ne du pung sa lei. Duiberia tew ze, deseibe tewbe ngau lei. A chigum ze, Manipur mia pe ben be mei. Chigum ze, penui bau ichu, ichu ze, acheu ze, tew ze. Pebau pung cham ra tew ku mak kau. Pebau pung cham ra tew ku mak kau. Kane penui mbi ba kai ra tew kau. I kachang de bam lei. Covid ne got kau kan mi ta lei. Anui tew chu dai ke lei. A ze namai, ningram ge, heraki tenri ma, bam ne lei ha, Chennai ke ga na tenri ra tew ke lei. Ningram ge heraki tenri bam ne na, Chennai ge du tenri ra tew ke lei. Langchum namai sang ne, anui heraki ten ze bam de lei. Ke, ke, ke lu, ke le lei wang ai ba i kachang lei. A ze, anui, chirun mak ze, anui kining ge, anui ram ge pebau me ki, pebau ba sang ne sang hangrumme zina ke mei, zai ne, asa lu me ramme chu chu mei zina ki bi ma, herua lu ze, ke lei. Nai ram ge, leisi chime kampat pui kampat peu. Anui ama du pei ra ba le zu Chennai bam bam ne, nang ki lu i lang tew lau ze chang kai lu nga ka le tew lu pei. Encouragement, miramme chu tei ka ketuabe, tewpecheu pa kaibe, chipaupeu leisi chibe ze, saibe tewbe mai ge, nangnui ne pechu nrui i ngau lang tewbe, mâ tau du pechu ngai ra hang lei. Chize mâ ibe tew ke lei. Chipaupeu ze, chipaupui ze, pelung di bibi hang lei. Ne, leisi a, chipat ta, kampat ta, pe puipeu gu lak sia ziegene admission lu kau lak a, nang ram ge. Nangnui bau herua lu ze, azang gu admission lu ai chi lak mei. Chize nang gu kebabe lei. Chize nang gu kebabe lei. Anui ne gari mpui gu development ramme tew ra kau mak lei. Kane kelak ramme ge wangchang lakbe kinipui, pe name ha hang du ha lak ti ze bam pui hangge. Anui ha pei chi lak lei. Namai ge chang ze nangnui tewtat bam ma, tewtat tu lau. Kane tewtat mak la leu zai na, anui mâ ning ai ke lei. Chennai ge Christmas tew ai dege, kecham ne lei dam lau, Tamilme chu ngau lu tew ai dege. Anui ram ga Christmas ting ge tew rabe nia. Na kum kebui lang tew mak na kelo wang ro lei sui. Kebak lang tew mak na kelo wang ro lei sui. Kane aige se, Christmas mai, heraki wang ro lu ze. Christmas heraki ba pa kai ne, beggar ne beggar, sak ta lei ro. Beggar me gu list lu lu ze, kela aige na riam ne mei ze, beggar gu list lu lu ze, chipau mai, chipau tarik, chipau hi ge, a gu heraki ge wang lau, nang hang gift tew lei. Beggar me wang sap dam ta lei gu. Rakiangname tew rabe kelei biryani packet lu lu, pe gu sari dum pei, dodi dum pei, penui sui kam lak ze, hei, ta lei gu. Pau ziegene Chennai ge ngau mei, Hera chu chî mak bau, Khrista ze kellum mak bau du, heraki ngau da na, ta lei gu. Ngau mei ngau ma. Miramme a chi gum tew lei. Penui gu kebabe bam ku lei. Namai anui Christian ram gene, chîngchu bei dege, mi chu ne, mi hang run lei anui tew lei. Kane namai Khrista kedeirei ge kebabe pei bam du lau, Hera ne kedeirei kan damai, man damai mai ge. Kedeirei kebabe bam du lau, bam di lei. Ziemmena ning chi lak ze lung kebabe ngkau mei ze, teguak pak bam ziegene, kebabe, chî le ra hangge, pung ze sa ze bam ra hangge, damaibe gu kebabe, chî le ra hang ziegene Khrista ze lang ai lei. Ketei le ai lei, ning kining ze wang lau. Kenipui ne pe gu kela pei cham bei le, ngau ai lu ze pelung sing ze pei kau sui. Azangpui pi, pe ha pei ke lang de lei. Tew ra baibe bam lei. Daze nang Chennai ge bambe ziegene, nang ki hangge kebabe ngkau la lau. Nang zat me hangge kebabe la lau. Nang hang a ning sau ne du lau. Nang hang a, nang dage kebabe la lei ka. Nang a bright future de lei, Chennai ge chang da na bright future di gu lei. Chennai ga leisi chi ra du nang ma lei. Nang gu hard work nai punctuality di na, nang gu bright future ku lei. Kane ziemme aige bamme, pe gu job ke stable tew chi la. Punctuality ga la, Pehî ge wangchi mak ka, nri mak ka. Miramme dei ta da mi ngkuak me ntatew ku lei, kane ai ga mi pum ranchi ntatew di ku lei. Daze anui bright future anui gu la lei. Daze chi bright future be nang gu life zane, light la de lei, kebabe nang gu life kela de lei. A chize miram ze ngma chi ra ze chize tau di lang de lei ze, ning ai gu ze sai lei. Daze, alangbe ge Khrista kedeirei gu kebabe, aimena sai ke, ai sai lu na i sa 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 kai lu na sa ke, achai sui lu na. All will say together our theme. Khrista kedeirei gu kebabe. Khrista kedeirei gu kebabe zane, kakuai mak lei. Kakuai chine, hooking, hunting fish he. Khrista gu kebabe zane, kakuai mak lei. Rangkâng hi ze bam ra gu kebabe mak lei. Kane bridge, nggeuki nai kelam kena kakge tat kalak ting ge bridge. Nang gu life zene bridge chang ra lei, miramme hangge. Kahara aibe chang ra lei. Pela gu lak na hangge kangngabe. Nggeu ba poine ge. Chung keu chi lak kesui. Chingbang kuina mai lu ze. Chingbang kena, dam chi mai lu, ria ke. Nria pung kena pa kai rei ga tei gu pa ti ta lei. Chigum ze nang gu kebabe ze miramme hangge. Kaha chang ra lei. Posam pe peireige, zene, posam sai peireige, pei ra ne tew nang peireige, namai la. Amen.